Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qudwatina Muhammadin salawatullah wassalamu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'du. Kunjuk datang para kiai, para binispuh ingkang kawula hormati, jamaah pengajian sak kampung ingkang kula hormati. Alhamdulillah, masjid napa niki? Masjid Nurul Huda Ngatirgo. Mugi-mugi istiqomah sedaya, amin Allahumma amin. Sing paling penting ba'da istiqomah husnul khatimah, amin Allahumma amin. Meneruskan pengajian yang lalu, kita masuk kepada amalan-amalan yang sudah kita istiqomah, yaitu al-adhkar wat da'awat, pira-pira dzikir wat da'awat lan pira-pira donga. Urip iku kudu duwe senjata. Wong mlaku kudu duwe senjata. Senjatane wong iman iku donga. Ad-du'a'u silahul mu'min. Donga iku senjatanya orang mukmin. Dari bangun tidur sampai kembali tidur, itu kita selalu membawa senjata, ya donga. Karena musuh kita itu banyak yang tidak tampak dibanding yang tampak. Kalau yang tampak kan kita bisa mengukur dan bisa melihat. Ono musuh dari depan, menungso. Ada musuh dari depan, binatang buas. Kita bisa ngukur. Tapi ukuran manusia terbatas, apalagi musuhnya tidak tampak. Jin, setan, dan lain-lain. Kita tidur, dia tidak pernah tidur. Kita istirahat, dia tidak pernah istirahat. Kita melihat depan, dia dari belakang. Tak bisa. Kita hampir selalu kalah dan selalu lena. Maka senjata kita hanya doa. Dan dengan doa itu bisa merubah takdir yang mu'allaq. Takdir Allah ada dua, mubram dan mu'allaq. Yang mubram tidak bisa kita tawar, kematian. Itu tidak bisa kita tawar. Pasti terjadi, ata amrullahi fala tasta'jilu. Kondok kematian Allah itu tidak usah diminta, pasti datang pada waktunya, tidak bisa ditunda. Itu takdir mubram. Tapi yang takdir mu'allaq, takdir yang digantungkan atas ikhtiar manusia, dan itu bisa dihambat, bisa dihalau, bisa dicegah dengan doa, dengan ikhtiar kita, dengan sedekah. Itu bisa merubah takdir. Takdir-takdir yang mu'allaq, mu'allaq itu takdir yang digantungkan atas usaha manusia, atas ikhtiar manusia. Wong iso sugih mergo kerja. Nak kepengen sugih gak kerja nyolong, maling, ikhtiar. Orang bisa alim, dia belajar, sekolah, kuliah. Tanpa itu, ya Allah nangis. Aku kepengen ngalim ya Allah, meneng ae nduk omah. Gendeng iki. Harus ada ikhtiar. Ya Allah kepengen sugih, tibake duit tok ndungone ngarepku, nggo sak karung. Edan iki. Edan iki. Ya kudu kerja nang sawah, nang pabrik, nang perusahaan, kerja mergawe usaha. Itu namanya
dia punya duit dengan syarat dia melakukan usaha, namanya takdir sugih, tapi ditakdirkan digantungkan kepada usaha manusia. Lah doa ini untuk silakul mukmin, senjatanya orang mukmin itu doa. Kita bisa selamat, doa. Kita bisa sugih, doa. Kita bisa hidup baik, doa. Anak-anak leken-leken api-api, ndonga. Aja terus nampa ing pandum, alah nak anakku pinter dhewe lah ya ndeng pinter wis kono terserah Gusti Allah wis kono lah. Insyaallah anake dadi kurang ajar iki. Wong ditirakati, didongakno, didandani wae angel pol. Wis kono nang wis sak urip-uripmu Gusti Allah gawe awakmu lah ya kudu diurusi Gusti Allah. Lha wis gawe bapak ibune kok terake Gusti Allah. Gusti Allah ku nakdirno, tapi awak dhewe sing bentuk ikhtiar. Lah, kita berdoa itu nomor satu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kita ditakdirkan, diciptakan jadi makhluk manusia. Begitu juga Allah mentakdirkan membuat jin, membuat makhluk semuanya. Itu adalah untuk menyembah kepada Allah. Menyembah kepada Allah itu isinya berdoa, isinya ibadah, isinya pengabdian. Jadi kita berdoa itu ibadah. Orang terima njaluk sugih, njaluk urip, njaluk mulya, iku kok gak ibadah enggak? Itu ibadah. Jadi karena itu bagian dari menyembah kepada Allah. Mula zikir ndonga iku gak dapat pahala, padahal sing dijaluk-jaluk awake dhewe. Karena apa? Mintanya kepada Allah itu adalah ibadah. Kitabul Adhkari iki kitab tentang pira-pira zikir wa da'wati lan pira-pira donga. Fadilatul dzikri utawi keutamaannya zikir. Minal ayati qauluhu subhanahu wa ta'ala. Sebagian dari ayat Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, fadkuruni adkurukum. Fadkuru podo dzikirlah sapa sira kabeh ning ing ingsun adkur mongko akan inget sapa ingsun kum ing sira kabeh. Nek awakmu do dzikir kepadaku, aku akan ingat kepadamu. Ketika kalian itu pada ingat kepadaku, kata Allah, maka aku juga akan ingat kepadamu. Nah, wong gak pernah dzikir, Gusti Allah, alah urip-uripmu dhewe apa? Wa qala ta'ala udzukurullaha dzikran katsira. Zikirlah kamu kepada Allah dengan zikir yang banyak. Zikir itu ingat kepada Allah maknanya, tapi dilafalkan dengan kalimat la ilaha illallah atau Allah Allah. Mestinya zikir itu ya la ilaha illallah, tapi kadang-kadang wong tuwa iku nek wis sepuh apa meneh wis sakit-sakitan kon ngunekke kalimah thayyibah iku kedawan la ilaha illallah. Akhirnya apa? Allah Allah Allah. Intinya la ilaha illallah ya Allah. Mula terus dicukupke zikir bah Allah Allah Allah. Wong Jawa nyebute ora zikir, nyebut. Gitu. Nyebut lho anggere ana wong lagi tukar nyebut. Nyebut. Ana neh nduk desane kula niki Mas Didik iku. Ana wong wangel kon zikir, angel kon nyebut Gusti Allah ya angel. Meh mati. Anak-anake, "Mbah, nyebut, Mbah." Malah begitu nyebut itu ora kok Allah Allah but. Nah, memangnya Mas Budi. Gara-gara saking mulutnya tidak pernah zikir Allah, tidak pernah zikir la ilaha illallah, pendeke Allah gak pernah. Jadi kata-kata nyebut itu gak ngerti. Ayo Bu, ayo Mbah nyebut. Lah ya but. Masya Allah, saking nemene. Wong meh meninggal itu biasanya apa yang dia ucapkan dan biasanya dia melakukan apa itu yang dilakukan. Nyun sewu, rata-rata begitu, kebanyakan begitu. Wong sing biasanya jamaah salat
terus ngono ki ya tiba-tiba meh wafat ya dalam keadaan apik apa meneh pas sujud ngono kan apik banget. Lah sing welek nak kerjaane nok gone Sunan Kuning. Lho kok mati nduk Sunan Kuning lah nak Sunan Kalijaga ngono ya apik. Masyaallah. Naudzubillah min dzalik. Wonten ngene iki. Lah niki dan ucapan-ucapan yang sering kita ucapkan itu ketika sudah mau wafat itu sulit kecuali Allah memberikan pertolongan dan biasanya dia melakukan apa itulah yang dia lakukan. Nak biasanya ngaji Quran dalam keadaan ngaji tiba-tiba wafat, dalam keadaan sholat wafat, dalam keadaan tidur tenang enak wafat. Masya Allah. Dan ucapan pun gampang, tapi kalau tidak pernah lancar diucapkan, mengucapkan ya sulit. Wa qala ta'ala alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Orang-orang itu adalah orang-orang yang berzikir kepada Allah, yang pada iman itu zikir kepada Allah qiyaman dalam keadaan berdiri, wa qu'udan dan duduk, wa 'ala junubihim dan keadaan berbaring, turun miring, layeh-layeh. Jadi zikir itu tidak mesti duduk di atas sajadah di masjid. Zikir itu kapan saja, di mana saja. Ini zikir bisa. Dapat pahala, dapat. Tujuannya dapat. Makanya ayat Al-Qur'an alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Jadi zikir memang kalau yang thariqah itu dilakukan dengan cara-cara yang telah ditunjukkan oleh imam mursyid, guru thariqah. Tapi keadaan dimanapun dan kapanpun kita bisa berzikir kepada Allah sambil ngulek sambel gitu loh, insyaallah Allah, sambil ngerajang singkong iku ya karo zikir la ilaha illallah Allah Allah. Ya daripada ngerumping ngrasani bojone wong, ya mending karo zikir maca selawat sambil matun lho ndok sawah iku iso zikir sambil bekerja dimanapun kita bisa sambil zikir. Inilah yang dimaksud alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Kapan saja di mana saja dia zikir kepada Allah, sambil berdiri, sambil berjalan, sambil duduk, sambil tidur-tiduran. Itu zikir kepada Allah. Disuruh berzikir kepada Allah. Wa qala ta'ala fa idza qadaytumus sholata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum. Fa idza qadaitum nalika wis rampung sapa sira kabeh as-sholata ing salat, rampung salat. Fadhkurullaha maka zikirlah kamu kepada Allah qiyaman dalam keadaan berdiri, wa qu'udan dalam keadaan duduk, wa 'ala junubikum dan ing atase turun miring, layeh-layeh. Jadi ini ndonga iku sak sempate, zikir iku sak sempate. Sempat bar salam bas langsung zikir ya monggo. Ya paling zikir pirang menit toh 5 menit, 3 menit wis rampung. Wiridan. Ya ana sing salat ku wis bisnis wektune. Salat ku ngentekno wektu. 5 wektu pisan sedina. Gek kerja enak-enak siang istirahat, salat. Engko lagi layah-layah turu, salat asar. Engko lagi jagung enak-enak maghrib, isya, subuh. Turu enak-enak mancal kemul, salat subuh. Bar salat subuh masih ngantuk karo turu. Lah karo layah-layah karo ngantuk ya iso wiridan kok. Jadi ada orang yang waktu untuk ibadah itu dia merasa terkurangi. Padahal ngerumpine dawa, jagonge dawa, nak mentelengi HP iku kuat 2 jam, wiridan 5 menit gak kuat. Jarene wah suwi men wiridane kiai ini. Padahal terima maca tasbih, tahmid. Wah ngene iku kakean lho, 33 tok padahal. Tapi nak ndelok HP karo anu wah suwene pol nonton. Masyaallah.
Wa qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bil laili wan nahari fil barri wal bahri was safari wal hadari wal ghina wal faqr wal marid was sikhah was sirri wal alaniyah. Jadi ndonga iku dalam Al-Qur'an faida qadaitumus sholata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, ditafsiri oleh Ibnu Abbas. Yang dimaksud adalah bilaili ndungone dikire ing dalam waktu dalu, wanahari waktu siang, fil barri di daratan, wal bahri di lautan, was safari di dalam keadaan bepergian, wal hadori dan di rumah, wal gina dalam keadaan kaya, wal fakri dan fakir, wal maradi dalam keadaan sakit, was sehati dalam keadaan sehat, was sirri di dalam keadaan sendirian rahasia, wal alaniyati lan lagi rame-rame. Kita dianjurkan untuk selalu zikir kepada Allah dalam setiap waktu dan dalam setiap keadaan. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa khufyatan wa dunal jahri minal qawli bil ghuduwi wal asal wa la takun minal ghafilin. Zikirlah kamu kepada Allah, kepada Tuhanmu di dalam hatimu, baik secara nyata atau secara rahasia, secara ngedeng atau rahasia. Dunal jahri dan tidak kenceng, pelan-pelan. Minal qauli dari ucapan, bil guduwi wal asol, pada waktu pagi maupun waktu sore. Wala takun minal ghafilin, jangan sekali-kali kita lupa zikir. Jangan masuk kategori orang-orang yang melupakan zikir. Wa qala ta'ala fi dhammil munafikin wa la yadhkurunallaha illa qalila. Ini kita diharapkan, dianjurkan jangan sekali-kali masuk kelompok wong munafik. Wong munafik iku dikire nak eling tok. Wong munafik iku dikire kapan eling tok. Wa la yadhkurunallaha illa qalila. Sithik dikire nak eling tok. Masa kita ikut munafik? Supaya kita keluar dari golongan orang munafik, maka kapan saja kita zikir, dan zikirnya banyak. Wadhkurullaha dzikran katsira, zikir. Jadi nyuwun sewu, nak sing wis do mlebet tarekah, saya yakin setiap bar salat ya wis wiridane dawa, lumayan. Tapi enggak cukup, mesti kapan saja, sambil jalan, sambil kemana, nganter bocah sekolah, jemput bocah sekolah, berjalan-jalan sampai perjalanan ke tempat tujuan, zikir. Numpak motor ku sampai zikir, tapi yo meti ndelok ngarep, aja karo ndingkluk la ilaha illallah ngene-ngene numpak motor nabrak wong kok. Iku dengan tarekah geleng-geleng ku nak nduk atas sajadah wae, nak karo numpak motor ya ora usah ndingklak-ndingkluk ngene malah didelok iki waras apa ora iku. Jangan-jangan pas stroke iku kan. Jadi yo ndelok suasanane, kapan suasana aman dilakoni, tapi kapan suasana yang hanya hati yang zikir, ya hati saja, tidak usah ditampakkan. Wa minal akhbari, itu tadi di atas adalah dalil-dalil dari ayat Al-Qur'an yang kita itu disuruh untuk zikir kepada Allah. Wa minal akhbari, lan dalil dari hadis, qauluhu sallallahu alaihi wasallam. Yaqulullah azza wa jalla, kalau ini ada hadis diriwayatkan dari Nabi, tapi yaqulullah azza wa jalla, Allah ngendikan, itu namanya hadis qudsi. Ana ma'a abdi ma dzakaroni wa taharrakat bi syafatahu. Kata Allah, aku bersama hambaku selagi hambaku zikir kepadaku dan bergerak bibirnya. Masya Allah. Jadi selagi bibir kita gerak zikir, itu Allah bersama kita, enggak bakalan lepas. Kapan kita lepas zikir, Allah ya lepas dari kita. Masya Allah. Kalau kita lepas dari Allah, enggak ada penjagaan. Masya Allah. Kalau kita selalu dilindungi Allah, bersama Allah, nikmat urip iki. Nikmat. Hanya dengan zikir Allah bersama kita selalu. Yo dijaga, dilindungi, diijabahi dungane. Wah, Masya Allah. Wa taharrakat bi syafatahu. Syafatahu itu
syafatun itu bibir. Jadi bibir kita bergerak Allah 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 Allah. Ini ya kelas kita. Nyun sewu, kula niku selalu di mana-mana itu wiridan, bukan wiridan, go tasbih. Ya zikir karo wiridan. Saya di Eropa, saya di Belanda itu biasa. Sarungan karo zikir mlaku nang ndi mlaku zikir. Di Australia saya biasa gini, mlaku ndok gone airport ya zikir aja. Peduli amat ngurusi orang, amat aja gak peduli. Jadi orang mau komentar terserah. Jadi kenapa pakai tasbih? Kan jadi orang-orang cukup pakai tangan bisa atau gak usah pakai tangan. Di hati saja bisa, di mulut saja bisa. Iya. Tapi lali biasa nih, agar meneng ini kan ngelamun. Wong ora ana pengantar dan tidak ada media. Tapi nak tangane iku wiridan ini. Setidaknya jari ini untuk ganjaran. Setidaknya tasbih ini adalah menjadi saksi. Dan setidaknya kalau ada anggota bergerak itu untuk talqin, mengingatkan hati. Lenak tanpa apa-apa ngene ya ngelamun lali, tapi nak tangannya bergerak ini ya Allah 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 Allah, ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif. Enak pol sifat Allah, asma Allah itu ada 99. Monggo jenengan sebut pamane jenengan wiridan yang goni ya. Saya suke juga. Ya terserah Pak jenengan mantepe asma Allah itu ada 99. Jenengan sing Al-Qudus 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 ben resi. Ya Latif yang maha lembut halus. Suke. Enggak masalah. Yang paling enteng ya dan kita sudah familiar ya Allah ya Allah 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 subhanallah. Selalu Allah bersama kita. Kapan Allah selalu bersama kita? Jaluk napa wae dikeke. Tapi nek lepas dari Allah, insya Allah angel jaluk. Ya. Makanya Allah selalu bersama kita selagi bibir kita bergerak untuk zikir. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man ahabba ayyar ta'afir yadil jannati falyukaththir dzikrallahi azza wa jalla. Insyaallah. Kalau kita ini mencintai tempat pelataran surga, maka perbanyaklah. Kalau kita itu ingin seperti di pelataran surga yang hidup di dunia ini, perbanyak zikir. Wasuila ayul amali afdal, Rasulullah ditanya amal yang paling utama itu apa? Faqala antamuta walisanuka ratbun bidzikrillah azza wa jalla. Amal yang terbaik itu kata Rasulullah, di mana mulutmu masih basah, kamu nyawamu diambil. Mulut masih basah zikir kepada Allah, nyawa dicabut. Artinya apa? Kita dicabut nyawanya baru saja mengucapkan kalimat thayyibah la ilaha illallah. Itu amal paling baik. Wa qala sallallahu alaihi wasallam qala Allah tabaraka wa taala idza dzakarani abdi fi nafsihi dzakartuhu fi nafsi. Apabila mereka hambaku itu zikir kepadaku di dalam batinnya, dzakartuhu fi nafsi, aku juga ingat kepadanya di dalam jiwaku. Wa idza dzakarani fi mala'in dzakartu fi mala'in khairin min mala'ihi. Apabila di dalam hidupnya dipenuhi dengan zikir kepadaku, maka akan aku penuhi ingat kepada mereka. Wa idza taqarraba minni sibran taqarrabtu minhu dhira'an. Apabila dia itu mendekatkan dirinya hanya sejengkal, maka aku lebih mendekatkan diri kepada hambaku itu lagi. Masya Allah. Itu dalil dari hadis. Wa minal athari qaulul Hasan adzakaru dzakarani dzikrullah azza wa jalla baina nafsika wa baina Allah azza wa jalla ma'ahsanu wa a'dhamu ajruhu wa afdalu min dzalika dzikrullah subhanahu indama harrama Allah azza wa jalla. Dalil dari athar bahwa zikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala di antara
baina nafsika wa bainallahi azza wa jalla ma ahsanu a'dhamu wajru. Jadi zikir kita antara jiwa kita dan antara jiwa kita dengan Allah itu pahalanya amat besar. Jadi kita itu zikir kepada Allah itu ada di dalam hati sanubari kita dan juga diucapkan dalam mulut kita, dan itu pahalanya paling besar. Bukan sekedar eling Allah. Jadi wong desa kan ana sing agamane agama abangan iku. Salat barang nggo apa? Salat itu tujuane eling kepada Allah. Nek wis eling ya wis ora usah salat. Sing penting eling tok. Jadi ora salat. Jadi alirane Gatholoco iku. Alirane wong Gatholoco iku memang ada ayat Al-Qur'an innas sholata lidzikri. Sesungguhnya tujuannya sholat untuk ingat kepada saya. Kata Allah, innas sholata lidzikri. Tujuannya sholat, sesungguhnya sholat itu untuk ingat kepadaku, kata Allah. Ingat kepada Allah. Wong Jawa akhirnya, lah nak tujuannya sholat ingat kepada Allah, kami langsung tujuan saja, udah eling karo Allah ya wes eling tok. Ora usah sholat, sing penting eling. Oh iki salah. Iku podo sing penting kan wareg lapo mangan ana wong enggak kira-kira wareg tanpa mangan tujuane mangan wareg lah nek wis wareg lapo kok mangan tapi tanpa mangan ana sing wareg apa ora kira-kira ora ana kecuali wetenge sebah tapi toh sebah itu bukan wareg itu aslinya mah munjuk Masya Allah. Sehingga tetap kita harus ingat kepada Allah dengan piranti ibadah dan sholat. Fadilatu majalisid dzikri qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma jalasa qaumun majlisan yadhkurunallah azza wa jalla illa khaffat bihimul malaikatu. Subhanallah. Kayak begini ini. Tidak ada seorang kampung Ngadirgo ini duduk-duduk di masjid yang zikir kepada Allah, ngaji itu bagian dari zikir kepada Allah. Ngaji itu bagian zikir kepada Allah. Thalabul ilmi itu adalah bagian zikir kepada Allah. Kayak gini ngaji gini. Apalagi kemudian biasanya digabung ono mujahadai wiridan ono ngajine. Wah, top itu. Ya kayak ini mau khataman Quran, ono tahlilane dzikir, terus ono ngaji nih, masya Allah. Illa khaffat bihimul malaikatu, kecuali malaikat itu turun membeberkan sayapnya. Wa ghasyiyatuhumur rahmatu, kemudian menaburkan rahmat, jelimuti rahmat, turun kepada orang-orang yang dzikir kepada Allah. Wa dzakarallahu ta'ala fi man indahu, kemudian mendoakan kepada orang-orang yang duduk di tempat zikir dan di tempat ngaji itu. Jadi malaikat nih mau turun kabeh kemudian menyelimuti kita semuanya, memintakan rahmat kepada Allah. Apa yang panjenengan doa insya Allah dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Fadilatut tahlili, keutamaannya membaca tahlil. Lagi tahlil karo tahlilan ki bedane sithik nggih. Ana sing ngono tahlilan ku bid'ah, nak tahlil sunah. Kenapa? Ya tahlilan ana akhirane an iku bahasa Indonesia kok. Tahlilan iki berarti wonge gak pernah ngaji. Nak pernah ngaji sorab halala yuhalilu tahlilan tahlilatan tihlalan muhallalan. Maca sorab toh. Tahlilan itu bahasa Arab. Halala yuhalilu tahlilan. Tahlilan bahasa Arab. Jadi ini tahlilan ku sing ngadakno Sunan Kalijaga, wali-wali Indonesia, wali-wali kuropat dan bid'ah. Karena ono wong gak percaya ke wali, untung jek urip. Gak ditelen karo ombak pisan ngono. Wong iku selamat itu karena ada wali-wali.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Seandainya tidak ada nabi, itu dunia enggak ada. Kita ada dan hidup ini diciptakan ini karena ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gak ono nabi, gak ono. Lah, ahlu baitil mustafa tuhrihum amanul ardi. Wali-wali, para keturunan nabi yang jadi wali. Ono sing keturunan nabi gak dadi wali ya akeh. Dadine dadi wali-wali daya akeh. Walil mukminina amin. Awak dhewe iki wis ora keturunane nabi, mbah keturunane napa niku? Sing Qabil apa Habil? Keturunan Nabi Adam ku ana sing apik, ana sing elek. Sing bandel mateni kancane kae. Insyaallah. Hum amanul ardi. Wali-wali Allah yang dari keturunan Rasulullah itu adalah amanul ardi. Bentenge bumi, betone bumi. Hum amanul ardi. Yang ngamankan bumi. Kapan gak ono mereka? Awak dhewe kena ombak, kena tsunami. Tek. Hanyut. Karena bumi ini diguncang. Panjenengan nak ningali awet Cirebon ngantek teko Jawa Timur, teko Gresik, teko Bangkalan. Iku nak ndelok peta dunia, Jawa iku cewilik semene iki. Iki nak ombak bumine goyang ini kan terus kelkep kena banyu kabeh mati kabeh to iki. Cuwilik kene rek. Sumatera digoncang tsunami entek. Gede. Jawa itu peta, kalau jenengan ninggali peta Jawa, Pulau Jawa, bukan Jawa keseluruhan, Jawa Tengah, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, cuwili. Iki nak banyune ngapyok ini rob no entek. Tapi ternyata Cirebon sampai Surabaya gak pernah ono tsunami. Bahkan sampai Bangkalan, insya Allah gak ono tsunami. Kenapa? Ono wali nih, wali songo. Upama gak ono wali songo, biar iki Pulau Jawa ambles. Wong lagi kidul kono wae, saya jenengan bedakno antarane Jogja, Bantul, mereka ya, karo Pantura. Aman Pantura, mergo ana waline hum amanul ardi. Wali songo iku adalah betone bumi, pengaman bumi. Gusti Allah nurunke rahmat terus, oga diturunke fitnah. Karena aman, saake diwelasi mergo ana waline. Lah nak kidul kono kan gempa terus tiap dina, mergo waline wali Nyi Roro Kidul. Ono terus. Nah lor boten, mula nak kepengin golek tanah, tuku tanah, kepengin gawe omah, nduk Pantura wae antara Cirebon teko Bangkalan. Aman. Aja rada liya-liyane tengah ngendi Cilacap ya digoncang. Iki nak ngrungu wong Cilacap nesu. Mbok meneh nunggu wong Bantul kono nesu neh iki. Ya ora, ini kita meneliti dengan secara kasat mata. Hum amanul ardi. Long lagi Mbah yang di itu Syekh Bakir, Syekh Subakir gitu. Syekh Mudakir. Oh iku rak doyan kok. Rope rak doyan, ora wani. Dadi makom dhewean ndok tengah air ini lho piye? Ora wani. Coba nak omahe jenengan ambruk tenggelam. Dadi Syekh Subakir iku gak wani banyune. Sama dengan Syekh Jumadil Kubro, pamane ndok gone ngendi iku? Kali gawe, ora ana Syekh Jumadil Kubro mungkin ya wis kelem kabeh iku. Ana Syekh Jumadil Kubro isin banyune, arep munggah rob isin. Sing diropi ya Unisula, banjir etane kae genuk kae ora ana waline kae. Wali-wali daya tok kae, walil mukminina amin. Rob kabeh. Ngetan kok.
Demak. Ngetaneh ana Mbah Sambu. Ngetaneh ana Sunan Bonang terus kono. Aman itu. Padahal mepet laut, kudune tsunami, kudune horeg terus lindu. Enggak, tenang terus. Jadi tsunami karo lindu, gempa bumi isin. Oh, ana anune, ana waline. Hum amanul ardi. Jadi selagi ana ngene, kenapa wali iki diamanke Gusti Allah? Wali iku nak mati, wafat iku gak wafat. Gak wafat, tapi ibadah sebagaimana kehidupan di dunia. Bahkan lebih alim dan lebih ma'rifat. Niki diterangke teng kitab Sirrul Asrar li Sultanil Auliya Syekh Abdul Qadir Jilani. Jenengan nak ngaji ku wah enak iku. Kula Ramadan wingi ngaji teng pondok. Diterangkan orang-orang wali-waliullah itu kekasih Allah termasuk talibul ilmi itu ketika wafat itu langsung ba'atsallahu malakani, malaikat diutus Allah, ana malaikat loro diutus Gusti Allah. Setelah diutus masuk ke orang yang sedang wafat itu, kemudian ngajari ilmu dan makrifat. Jadi di dalam kuburnya begitu wafat, plek masuk kubur, Allah mengutus dua malaikat untuk ngajari ilmu dan makrifat. Begitu dia tuh bangun, bukan nanti kapan-kapan bangunnya, langsung dia bangun setelah diajari aliman arifan. Dia langsung alim dan ma'rifat, langsung dia berperan seperti ketika hidup, ngajar, ngaji, mulang, ngobati, ngurusi masyarakat. Wali. Tapi lah nek wong biasa mati ya mati tepangan singgat, rampung. Nah, ini bedanya antaranya wali dengan orang-orang biasa itu. Wali itu hidup seperti ibadah sholat seperti dia hidup di dunia. Dan ngajar ngaji, ndonga, ibadah selalu kepada Allah seperti dia hidup di rumahnya. Masya Allah. Sehingga jangan kira kalau kita zaroh kepada wali kemudian alah patok kok. Enggak. Dia duduk ikut mendoakan kita, duduk mengamini doa kita. Ini apabila kita datang ke makamnya para aulia, kemudian kita itu membaca doa, maka para aulia itu ikut mengamini doa kita. Insya Allah kalau sing donga sing ngamini para wali yo, dongane etok-etok enak awak dewi-dewian yo, ora patek mustajab, tapi nak sing ngamini para wali mustajab. Mulung akhirnya wong do ziarah nanggone wali. Inilah bedanya ndonga dhewe karo ndonga ndok gone pinggire wali. Afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ini donga yang kita dzikir yang sering, tahlil yang kita ucapkan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lebih utama-utamane apa yang aku ucapkan, ana wan nabiyun, kata Rasulullah, aku dan para nabi-nabi sebelumku, ucapan yang paling bagus adalah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir kulla yaumin mi'ata marratin kanat lahu idla asyri riqabin. Barang siapa mengucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir setiap hari 100 kali, maka itu pahalanya sama seperti memerdekakan 10 budak. Oh yo, merdekake 1 budak we larange pol meh 10, masyaallah. Wa kutibat lahu mi'atu hasanatin, dan ditulis kepadanya 100 kebaikan. Wa muhyat anhu mi'atu sayyatin, dan dilebur darinya 100 dosa. Jadi mula nak bar salat itu mesti selalu la ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu
yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir, mesti ada itu. Iki donga-donga iki terpisah-pisah. Tapi ulama Indonesia itu beda karo ulama Arab. No Arab itu bar salat wis angger demen nang donga dhewe-dhewe wiridan dhewe-dhewe. No Indonesia itu diramu sama ulama. Awet tasbihnya subhanallah walhamdulillah istighfarnya kuwabe diramu apik digawe ndok kitab, diruntut dadi siji. Sampai dongane rada dawa. Itu karena apa? Kumpulan dadi siji. Dadi sempurna. Sama dengan tahlil. Tahlil itu istilahnya di Arab ya ini. Maca la ilaha illallah, tapi istilah di orang Jawa, orang Indonesia pada umumnya itu tahlil itu rangkaian dari doa-doa yang diramu menjadi satu kesatuan. Awet hadoroh, kulhu, ping pitu, kemudian kul a'udzu bil falak pisan, kul a'udzu bin nas pisan, kemudian Fatihah akhir awal surat Al-Baqarah sampai pertengahan surat Al-Baqarah. Iku hadis yang menyebutkan kalimat-kalimat ayat-ayat itu semuanya itu luar biasa, kemudian dikumpulkan menjadi satu rangkaian, kemudian sholawatnya, kemudian tasbihnya, tahmidnya, tahlilnya, lagi tahlilnya iki la ilaha illallah, tapi kemudian dirangkai menjadi satu tahlilan niku kudune iku kabeh. Ana wong lahir ya tahlilan, anake ngeki jeneng dikeki jeneng ya tahlilan, puputan ya tahlilan, gede sithik sunatan tahlilan, rada tuwa sithik rabi tahlilan, ngantek di anak neh ya tahlilan neh, terus syukuran ya tahlilan, selamatan ya tahlilan, urip tahlilan, mati tahlilan. Karena apa? Karena ini ayat-ayat yang dirangkai oleh para ulama kita dikumpulkan menjadi sebuah keistimewaan. Nah kita ini tinggal ngikuti aja. Lah wong-wong sing gak gelem melu tahlilan itu kan kualik-walik ngomong bid'ah biyen, saiki do melu bid'ah kabeh, saiki do melu tahlilan kabeh saiki. Mergo lagi ngerti manfaatnya, lagi ngerti hebate tahlilan iku. Lha jenengan iki nak ana apa wae lak ngundang tangga nak mesti tahlilan di sini. Kenduren iku penting. Itu satu sedekah bagi orang yang punya rezeki. Nomor loro nih, itu pengentasan kemiskinan. Lah nak setiap malam muter terus tahlilan kan memperbaiki gizi. Yang asli ini zaman kula dek cilik iki nyuwun sewu, zaman kula dek cilik. Bapak kula kiai masjid. Wis ngene iki. Kiai masjid, ana pesantren cilik ngono. Iku tiap malam mesti ana berkat. Lah aku yo nikmat toh. Cara ibuke kula rasa masak terus tiap dina ana terus. Ana sing meninggal, ana sing lahir, ana sing mati, ana sing mitoni, ana sing apik tiap hari mesti berkat ana loro siji telu ana terus. Masya Allah. Lu iku perbaikan gizi, tonggo kabeh kemuter terus lah, entuk terus tau gak usah masak. Iki adalah tradisi yang baik. Ngadirku sih wonten nggih. Alhamdulillah itu ibadah sosial itu yang bagus. Ibadah sosial yang bagus. Zaman biyen niku mangan enak iku angel to. Lah nek tahlilan iku kan mesti ana enake terus iku. Wong setidaknya ana telure. Ana peteke bareng men. Isih wonten pethek kowe. Mboten wis diganti ayam kabeh saniki ya. Wah, zaman biyen iku ono wae. Itu kenapa? Karena rangkaian dari ibadah yang dibaca dan rangkaian juga dari ibadah sedekah. Masyaallah. Fadilatut tasbih. Oh, wis sampai itu toh. Ya wis. Sesuk neh. Ayo pantesan jenengan do ngantuk wae kae. Tak kira iki mau kenapa kok do tenang jebule ngantuk. Nggih, mugi-mugi wonten manfaate nggih. Amin Allahumma amin. Iki dhisik wakih ibadah. Kowe kapan-kapan neh nggih. Mugi-mugi panjang umur saged ngaji dal yang akan datang.
panjang umur sehat setia amin Allahumma amin. Wallah alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati rasulillah ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukaffi manzidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhil karim wa 'azmi sultanik. Allahumma ij'al jam'ana wa istima'atina istima'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan mubarakan ma'suma. Allahumma ij'alna wa auladana wa aulada auladina wa ahlina wa dhurriyyatina wa talamidana wa talamidatina min ahli al-ilmi wa ahli al-khairi wa ahli al-Qur'an wa la taj'alna wa iyyahum min ahli al-jahli wa syarri wa dar innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.